Sakantikon rimchaksoenga Garo BK Mix TV YouTube channel-ona ripengrang, da·alni kobor de·an jeko na·simang phone screen-o video-ni clips-ko nikangna gita man·enga. Ia ong·a obostan Assam Goalpara district-ni ning·o donggipa je songni biapkon Bolbola ine mingachim, ua biapo rama sambao donggipa dokan nokrangko gari rama tarina gita ba sorok tarina gita bang·a dokanrangko ba nokjamrangko JCB-chi ruruataniko na·simang sakantian nikangna gita man·enga. Ian indake ong·engon pilsara duk aro pilsara kusiniba ong·pila. Iano indin nokjamrangko piramrame roa mangmang ong·ja. Iana government tangka paisa on·esa ia ramako tarina gita an·tangtangna public-rangna namgniko ra·bana gitasa 4WD tarina gita chong·motan ri ramako tarina gitasa ia rama a·samo nok rikgipa, dokan rikgiparangko pi·rurue galenganirangko na·simang sakantian nikangna gita man·enga. Ia indakpile Assam state-o bilongen develop ong·aniko na·simang sakantian bang·bata salo nikna gita man·enga aro ia indaken taridapanikoba na·simang sakantian nikangna gita man·enga. Ian da·alni video de·asaan, na·simang gital ong·e ia channel-ko nigenchim ong·ode subscribe ka·e donangna gita gualpanabe ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaenga. Chakchike nisoanina sakantikon mitelbea.